Aphu, Aso, Karjong Kangthir aphan ladak atur papithe nang. Amen. Aphrangsi ilitum kachiki rapet itum ahemphu Jisu Khristo aphansi akero pi pelelo. Lapen de la kadokave labangso channel ahongjai along kelang kadokave bangphu bangphi aphan ta Jisu Khristo amen pen kardom pi pajirlo, kardom. Lasi pini nanglitum aphan isi nangkenangsot nei Christian akai chethe along asat ahormu. Kopusonsi ilitum Christian akai chethe along keplang ma. Mate kopusonsi labangso asat pen ilitum kachepejok thekji ma. Labangso alam pen apotsi nanglitum aphan kachethanji mate nanglitum pen kachemum seroiji aphan ning hang. Labangso alamthe along kopine kechokche dam dokok lang tangte, akele damde dokok, akele dam un-e dokok tangte, nanglitum comment box along nangthan seme to. Comment box along nangtum pachini non. Anke labangso atengsi kechokche dam seme neli correct pon thupo, dak ke lason kali pusta. Tumi vlog kadokave kelang audience aphan anta. Lasi ilitum abangphutin ta matha, Christian akai chethe along kopusonsi kengkam kachijor ma. Komat atum ke Arnam aphan kroipik atum sitame do. Komat atum ke Arnam aphan kaphere atum kai ke apor. Arnam aphan ro artu longle te do amat thekthe pu atum sitame do, lapu Arnam si kroi atum sitame do. Pu lapuson atum along ta asap do-ve ilitum sitame. Tangte halatum si matha thai, ne nangphan nang Arnam kekroi tangdet le, ne Jisu Khristo aphan lapu Arnam kaphere tangdet te kopisi nelong asat kevang nanglang ma pu alangtum si matha thai. Bonta alangtum matha dam nangji. Soitan lapen Arnam ke asat kelang sinatlo. Matha dam sinang. Kekroipik atum aphan Arnam asat langji lapen Soitan ta asat langji lapen asat. Soitan kopi pusi atum aphan asat kelanglo. Lake Arnam aphan kroipiklo. Tangte laphan le kopusonsi kepachi-obup thekji ma. Soitan akemang ke lahenlo number one. Lapen Arnam asat akelangdunji abang ke lahenlo. Nephan nangkroilo tema, bonta kopuson akekroilo ne asat lang nanglang lahu. Labangso ake alamthe si Arnam laphan asat langji. Lasi labangso asat ahut ilitum kopusonsi kachepejok thekpo. Labangso asat ahut ilitum kopusonsi kacheraidun thekpo. Labangso alamthe si nanglitum pen chethan nangji aphan ning hang. Thanthe aphrang neli Arnam ardom lang, Arnam pen akerap kelongji aphan. Sining athak pudun lima po jakong keparsi, ilitum Arnam, Abraham lapen Isaac, Jacob Arnam. Apo so kajong kangthir amen aphan si akero pilo, nanghirjume suri pen ilitum aphan kerai keraikom la kadokave ke-oi det apot kehokpik. Mane apor lapusonsi, methang kalidet abang ta, nangbirta keme, nanglam achu arak kachethanji lapen kecharli ponji, la kadokave along nangbibi gyan nangpidun tha. Kachini unji, kethan thekji, kepeklar thekji, lapuson nangrap tha. Lapen karju bangphutin, kelang abangphutin aphan ta nanghirjume pitha. Ethe vera kechok le dosa, ning pachidi lapen kam pachijor ponlong tha pusi nangmen aphan akerap thanlo po. Tangte non apor thanam, thanamde aphrangsi Jisu nangmen aphan ardom pen hedai. Amen. Lasi ladak ilitum langdam me James alo angdengpi 1 angdengso 12 along. James ladak kopusonsi pulo ma pulo tangte, kekroi asong atum aphansi pudamlo. Pilo ma pulo tang halabangso ahut alanglitum asat pu chinidamdedetlo. Alanglitum kopilo ma pulo tangte asat phopiklo. Alangtum Arnam aphan ta kroipiklo. Bonta alanglitum chemathalo, kopusi asat phuretlo, kopusonsi asat netum along vangretlo, pu labangso chematha damlo. Labangso ahutsi James pen ajok alangtum aphan aning kepathe akido ke lahenlo. Dak James angdengpi 1 angdengso 12 along itum langdamde theklongji. Dak kepu ke lahenlo. Asat phu sita kekroi chepathirthip abang rengme pusi kipu. Asat phu sita kekroi chepathirthip abang rengme. Tangte ilitum labangso alam pen kopu-an manghu meme ilitum akai chethe aphan. Ilitum labangso alam pen jongsi kengkam chejorlo tangte jongsi asap vang seta ilitum phere-redetji ba chechak thipji. Langdamsi nang ilitum hala Job akai. Kadokave seme Job aphan ilitum chinilo. Job kopusonsi akeduk kesung chechak nanglo ma la ilitum chinilo. Alangli kopu-ansi Arnam aphan akekroi ma lata ilitum chinilo. Tangte alangliphan kekroi kachepa-ubupji aphan, Arnam aphan kepapinremji aphan, labangso kekroi kopusonsi kepetengnedetji ma, Soitan asat kelang kopu-an alangphan phere memelo ma ilitum chinilo. Alangliphan temptation kethom an niduk asat. Alang kepangreng api an ake-ong alak alak asuri pavir pikoilo, alangliphan kechengsi asat kepiklo ke lahenlo. Lapen ta adunthu alangliphan asat pithulo. Alangtum asomar atum an an arje keme, asomar atum an an abolon kedo. Alanglitum birthday lapuson bahari ahem along ketalon ketali, ning karong kachepi-un ahut, labangso ahem pabrup raisi asomar an ke hadaksi achan damlaplo. Lapu-ansi alangli akeduk kesung pho nanglo, bonseta alangli ke Arnam aphan pinremdedetlo. Tangte nangli lapen neli lapuson asat jongsi vang tangte ilitum si pejok unji ma, un-e. Labangso ahutsi ilitum ke klodun bupji. Labangso ahutsi itum ke mathaji, oh, ne Arnam aphan lapu-an akekroi ta kopusonsi nelong asat vang arat lang ma pusi ilitum chemathaji. Ne Arnam aphan la-an adan kepi ta pusi chemathadet tahai. Ne la-an Arnam aphan kaita ne ning aklong chiru charnap pensi Arnam aphan akero karchulo. Bonta lapuson asat kopi apotsi nephan kevang nanglang ma pusi itum chematha tahai. Bonta halabangso ahut chematha nangji ilitum. Arnam nephan asat nangkelang tahai, nephan kroilo ma kroikre ma. Ba Soitan ta nephan asat nangkelang tahai, kekroi pen kepache-ubupji aphan akenangsot nai ilitum la chematha nangthek nangji. Anlo tangte ilitum Christian akai chethe along kengkam kachejor ke asat pu ahormu aphan ke itum phere masi jokloppo. Aphrangsi ilitum chematha thek nangji asat. Soitan nephan asat nangkelang, Arnam nephan asat nangkelang, kopusonsi planglo ma, la kadokave pen kopusonsi chepejok thekpo ma. Ilitum kopilo ma pulo tangte la chemunthi thek nangji pusi ipu. Lapen last doikhoi ke kopilo ma pulo tangte Pur aphan, ho, Job aphan. Alangliphan abang bethe ingthum pavangpaklo. Alangli tibuk kechet pensi alangli chiphuklo. Lo arlong alongsi alangli belo. Alangli lapu-an akeduk kesung. Tangte halapuson asat jongsi ilitum aphan epeklolo tangte ilitum lapuson Arnam aphan pinremdedetji ma. Halabangso ahutsi ilitum ke klobupji, halabangso ahutsi ilitum ke kopilo ma pulo tangte, halabangso ahutsi kopilo Arnam aphan, oh, nangphan an akekroi tangte ta lapuson akesungsi ne pephorong, lapusonsi itum ke Arnam aphan pinrem thurongpo. Ilitum Job akai jongsi ahistory jongsi chini pamelo tangte, asat pen ke itum kosonsi kepejok thekji ma. Ilitum akai chethe aphan mepik pusi neli matha nang. Alangli kopu-ansi Arnam aphan kekroikre nanglang. Asomar atum pap klemdetlo mene pu alangli kachematha. Nepiso ta akeheno klemdet mathadetlo mene pu alangli kamatha. Adap prang thurpo. Alangli altar along, dovan along, alangli athok ajir pidamji. Asomar atum aphan diya kachehangpi. Nesomar atum pap klemdet tahai mene Hemphu. Neli ladaksi nangliphan worship lo, neli somar atum aphan, nepiso nechorla kadokave puriar atum aphan ingjinso ra diya tha. Alangli lapu-ansi akekroilo. Tangte pini arni ilitum ke Arnam aphan kroipik pusi pupo ma? Mate Arnam aphan chehodaidetlo pusi ilitum pupo? Ilitum along ke asat vangbom. Phere meme asatsi ilitum akai chethe along ke vangbom. Bonta ilitum kachematha ke, ne Arnam aphan akekroi tangdet ta, Arnam kephere tangdet ta, Arnam aphan chikithiplo pusi asat vangrelo ma? Bonta hastro along itum aphan kipu ke, nangtum archak un-e set asat ke ne nangtum aphan nangpipe pusi itum aphan hastro along kipu. Nangtum archak un-e pin an asat ke neli nangtum aphan nangpipe pusi ilitum aphan halaso along kipu. Tangte ilitum chematha dam sinang. Job ke archak un-elo ma pu ansi alangli ke chemathalo. Bonta alang ok aphansi chematha chot. Alangli Arnam aphan kapinrenji alam kali. Chireng tani ke Arnam apharman pu alangli chodaidet pen apot, asat, Soitan akemang asat pen ta alangliphan pe, alangli chepehailo. Soitan akemang alangliphan kepevirdetji angbong pen ta alangli chepehailo, kopi apot, alangli akekroi kachi-o-edet pen apot. Lasi dak itum aphan pulo ke, asat phu sita kekroi chepathirthu abang rengme pusi kipu. Job ta alangli asat phulo, bonta kekroi chepathirthiplo, o-edetlo. Last doi khoi ke alangli rengmepik an. Alangli asomar virlaplo. Ahem purti kadokave ta avepinlo. Marat mareng api ta avepinlo. Anke aphrang Arnam kipi asomar atum aphan apar phan thom ne phan phli ne Arnam alangliphan lapusonsi pebat thulo arje keme. Aphrang arje keme apar te nonsi arje methu munaklo. Pirthe adang an ridam lap ta Job asomar ason arje keme ke avedetlo. Lapuson jo, ilitum aphan halaso along kipu asat kachepet, asat kachechak thip abang rengme pusi kipu. Tangte ilitum lapuson akengkam kachijor nangji akenangsot. Lapen angko ilitum aphan dak puthulo, Arnam aphan kanghon atum aphan Arnam piji pu akechak achethe avaikang longji pusi kipu. Non apor Job aphan langdam sinang. Alangli aning kethe do. La kadokave amar ta Arnam pensi kelong. Arnam si nephan nangkipi. Tangte la lukson ta semene ning oi-e ba nening dukde. Arnam nephan nepi thuji pu alang aning kethe pen aning chepe-oi-edet to. Tangte Arnam kepiji pu akechak alangli non aphi longthulo. Kopu-an akemanghu meme. Lasi itum Christian akai chethe along ke asat ke dovek. Mo pen itum chethanbomlo. Tangte labangso asat aphan kopusonsi ilitum chepejok thekpo ma? Itum 1 Pitor angning pi pho along itum langdam sinang. Hala dak itum aphan kipu jumepik. Nanglitum kamatha parsikra pusi kipu. Asat kachepejok thekji aphan nanglitum kamatha parsikra, no kang-ar pen le donon pusi ilitum aphan kipu. 1 Pitor angning pi pho angning so nerkep along. Lapusonsi ilitum aphan kipu. Nanglitum kamatha parsiknon pusi kipu. Job ason thakthak nangtum kamatha parsiknon. Lapen no kang-ar pen donon pusi ilitum aphan dak pulo. Hi-i sarpo akemang pusi kipu. Sat krehini pen nangtum aphan nangpejok thekpo. Aphrangsi ke itum kopiloma pulo tangte no kang-ar pensi do nangji. Kaike apor kachorok tok pensi do nangji. Itum chechini thek nangji. Nelong asat jongsi vanglo tangte ne mena ok pen ke ne chepejok thekthe, Arnam pen anchot pen itum chematha thek nangji. Itum anu kachepang-ar nangji ke lahenlo. Itum kamatha kaparsik nangji ke lahenlo. Asat jongsi vanglo tangte Arnam aphan chehodai non. Hi-i sarpo ke, pumahet Job aphan asat kelang ta hi-i sarpo lo. Tangte non apor ilitum aphan asat kelangji ta hi-i sarpo lo. Labangso hi-i sarpo aphan kopusonsi kahang khang thekpo ma? Itum labang chematha dam thek nangji. Hi-i sarpo kangrong angho ason komatne aphan kechoji si chorivunglo pusi kipu. Lake komatlo ma pulo tangte Soitan. Kekroi atum aphan kepache-obupji. Arnam aphan kekroi thirklong atum aphan kepaklibupji, kepadownloadji aphan. Soitan ke komatne aphan kachomosoi longji, komatne aphan kecho longji, komatne aphan lapusonsi kapache-obupji aphan kecho longji si chorivunglo pusi kipu. Tangte ilitum ladak labangso ahi sarpo aphan kopusonsi khang unpo ma? Ilitum akai chethe, ilitum akarjong Arnam aphan kachehodai pen anchot. Ilitum Arnam alam kachepaplengset pen anchot. Itum akarjong aphan jakong, itum akarjong aphan kachepangtang kache-ura pen anchot. Ilitum fasting ke-en, itum an kehum pen anchot. Labangso Soitan aphan kekhang unji ke pi apotsi Soitan Arnam arat atum aphan chinek ret? Pi apotsi Soitan Arnam arat atum aphan pasiksak ret, asap pi ret? Soitan iphi kaningje dokok. Alangli kodaksi kaningje? Alangliphan sining pen pirthe nangtur chor un ahut, alangliphan lapusonsi, alangli phurui asonsi cheplanglo. Adam pen Eve atum aphan chemusoidetlo. Anparke Arnam alangliphan aphu pangje-ilo phurui aphan. Lapen ari akeng anta pavilaplo halabangsosi. Arnam alangliphan ahirjuno pilo, nang longle pen kelong ason ansi cholongpo. Nang longle aduk kecho nang abang pusi alangliphan Arnam pulo. Anke halabangso Soitan kaningje kopilo? To nang la-an apot pusi kipu. Nang somar atum aphan ne kachesamdetji aphan bor-ivekji pusi kipu. Nangphan kekroi atum aphan kepache-obupji aphan ne klemvekji pusi kipu. Labangso pen apotsi pini arni Arnam arat atum, penang an atum ke Soitan kehai pen apot, monit atum ta kekroi kechepathir dun thekthe pen apot Soitan penang an sanlo Arnam akam keklem atum aphan ta. Tangte labangso asat ilitum kopusonsi chepejok thekpo? Ladak Lun angnengpi 31 along ta itum aphan pulo. Dak Lun angnengpi 31 angningso 24 along kopusonsi pulo? Hemphu aphan ning kethe atum an pusi kipu, chepangtangraknon. Ingthin chepathenon pusi kipu. Hemphu aphan kekroi atum an chepangtangraknon, ingthin chepathenon pusi kipu. Tangte ilitum kopusonsi klempo? Pini kekroitang atum an ke Jisu Khristo aphan aning kethe atumlo. Kopusonsi aning kethe dam? Arnam nelong do. Ne ke-un-e adim anta Arnam nelong do. Ke success chodetji adim ta Arnam do. Phere meme ahilik along le dam ta Arnam nephan nangsaidunji, athe Arnam nelong do. Lapuson aning kethe pen chepangtangraknon pusi kipu. Soitan nelong vang seta Arnam do nelong. Labangso ning kethe le nanglitum chepangtangraknon pusi kipu. Ingthin chepathenon. Lapusonsi Arnam itum aphan, David pen itum aphan dak kechak. Lasi ilitum kengkam kachejor nangji ke lahenlo. Asat pu chini ra. Dak Lun angnengpi 31 ilitum aphan kipu. Hemphu aphan kekroi atum an ke chepangtangraknon pusi kipu. Labangso alamthe pensi ilitum kengkam chejorpon nangpo, asat pen akejok kelongji aphan. Asat chechinisi, labangso alam chematha damsi kengkam chejorpon thek nangji pusi neli kipudamji abang ke lahenlo. Lasi neli kepajutsi nanglitum pen kethan damji lake James angnengpi 4 angningso 7 pen 9 along an itum langdam theklongji. James angnengpi 4 angningso 7 pen 9 an. Dak lapusonsi pulo. Tangte lahenlo, nanglitum Arnam aphan chehudainon, lapen hi-i sarpo aphan khangnon, anke nangli nanglitum along pen katpo pusi kipu. Alangli nanglitum along pen katpo pusi kipu. Lapu-ansi ilitum aphan, dak James pen itum aphan kipu. Ning nangkapathe, kachepindeng thekji aphan nangkethan. Lapuson jongsi phurui tangte labangso hastro alam ning chibinon. Anke nangli kengkam chejor thekpo pu aphanlo. Nangli jongsi asat pholo tangte, labangso alam pen apot nangli hastro langla. Ning chibira, labangso alam pen kengkam chejornon. Anke nangli kai chethelong lapuson asat le vang ta, hi-i sarpo aphan khang unpo. Hi-i sarpo aphan kopiloma putangte chedan unpo. Arnam alam pen ajok. Lasi ladak itum aphan kipu ke lahenlo. Lahenlo nanglitum pusi kipu. Nanglitum aphan kipu lapu-an akirjinme. Tangte lahelo nanglitum Arnam aphan chehudainon lapen hi-i sarpo aphan khangnon pusi kipu. Hi-i sarpo aphan kekhang unji ke ilitum akarjong Arnam aphan chehudaidet nangji. Hemphu ne karjong nang rideng si do. Jisu Khristo alangli thengku, alangli thengparpan athak, alangli kejang rem un ahut, alangli kopilo kepu tekang, alangli pirthe along monit atum anghor ke alangli vi pen apot arkli choktanglo. Matthew along itum aphan kipu, Luke along itum aphan kipu, la choktanglo pu alangli kaningje pen. Kadokave Po Arnam nephan nangketoi, pirthe apap an atum aphan kepecham-iji aphan ne arkli la choktanglo pu alangli kipu un ahut, Arnam aphan chehudainon pusi kipu. Alangli ta lapusonsi halabangso ahut ningjelo. Ne karjong nang rideng si dopo pusi alangli kipu. Thik lapuson thakthak, lapuson alangli Arnam aphan, Po Arnam aphan akarjong chehudaidetsi alangli lapuson akesung chechak undetlo. Thik lapuson thakthaksi ilitum akarjong ta Arnam aphan chehudailo tangte, labangso asoitan aphan itum khang unji, labangso soitan aphan itum chedan unji pu henlo. Lasi nanglitum pen lapu-ansi chethan nangchotpo. Ilitum Khristan akai chethe-ong labangso alam pen kengkam kachejor nangji akenangsot. Tangte kethan lapen karju abang putin ong sipet Arnam hijimi pudena. Amen.